Dia dong main begini. Bagus, bagus. Bola. Yang tantang, kamu tantang, tantang. Weh, dia putar-putar kaya itu. Kaya Samra. Jadi kayaknya Samra kau. Weh, Indri. Weh, jang maki-maki. Oh. Nyawa jadinya. Ini nyawa jadinya. Iya, batul. Iya. Nyut. Nyut. Langsung dari muka, langsung dari muka. Kiper punya sepatu dong. Nyut. Dia pake celana dalam. Dia mau cerita, weh. Saya punya itu, Pe. Tadi maju setengah udah spell. Manis, Yoga. Au, Andika. Beta baru tutup bagitu. Beta baru tutup. Putar terlalu lama. Seng papa. Bagus, tenang, tenang. Tenang. Nai, nai, nai. Pergantian pemain dari BLT 01. Keluar AA nomor punggung 46, masuk Irham nomor punggung 99. Ini apa? Ini nggak tahu. Mana juga tahu. Ini anak mana, Mas? Ih, yang bajalang. Allahu Akbar. Nomor mahal lagi. Manajer suara, eh. Suara. Donatur, donatur. Ayo, donatur. Oh. Weh, langsung press. Langsung dari muka. Yang minta lai. Jadi bingung-bingung ka? Ini. Andika. Batul. Weh, siapa yang laju ya, mantap. Jangan ketawa. Allahu Akbar. Maso dia, te. Iya, iya. Dia kasih dia gigi, gigi. Weh, kalau gue. Nyut. Wah. Aduh. Ya. Aji, lepas dong. Sama bagus. Lari, kawan. Kalau. Ampana me, bingung apa? Dia kata di situ ada apa situ, kawan, kah? Wih, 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 wih. Jang lap, jang lap. Ae. Andika kuat, ah. Biasa di sini, Pak. For, for, for. Allahu Akbar. Ini. Di sini. Dikasih dia. Allah. Ini semua. Nah, angka, Bu. Inya barani. Ini 01. Lu bagus, lu bagus. Ya Tuhan. Abis itu. Bima panggil kapa? Bima panggil dia. Panggil sama salah. Ini katawa lagi. Iya, katawa tuh. Mana Rossi ni, Rossi? Ini. Kalau dia senyum nih. Salah pesan, salah pesan. Kalau dong pake 46 Delor tuh, deh. Oke. Hei. Ayo, ade mani, Ci. Allah. Yang mana sih? Iya. Yang mana? Yang bagus itu, eh. Nggak tahu, lai. Paling bagus. Ih, dia nggak tahu, lai. Boleh, kamu main boleh kan boleh. Gaya lai. Iyo. Tembok. Allah. Ini pindah tampo, eh. Dong maeng dua saja ni. Eh, dong maeng tiga saja ni. Inya maju sudah. Maju. Inya. Ame nangis, pa. Kas kaluar dia tarus. Angka. Allah. Pas kasi abis sudah. Ada berapa, berapa musim maeng? Dua. Dua maeng Flora. Dua, dua bagus, bagus. Panas aja. Hei! Wasit, kasi abis sudah, wasit. Saja. Dari tadi kak seng marah. Baru marah tadi. Wasit abis. Katawa lai, ya, katawa lai. Bagus ini. Ai, suka katawa tu. Ai, katawa kan? Coba. Kotor aja. Buat cuci. Pulang laundry, laundry. Kemarin kalo Al boleh, bagus. Kemarin. Oh, sih. Bale muka bagitu, eh. Bagitu gak susah, ya, pasti over. Masa si over, over lawan. Ini kalo kalian makan-makan nih, coba. Bunuh sudah. Apa nih, apa nih, apa? Iya, lawan Las Vegas. Oh, Las Vegas, eh? Las Vegas merah tuh? Iya. Sini, rokok, rokok, ini. Weh, weh, tolong ini. Beta mau 46 camat. Apa lai itu? Berapa itu? Laki ya? Hah? Dua laki. Yang tawar, anjing. Ah, siapa lagi? Hei! Andika, Andika. Andika bola dasar. Boleh. Aji. Betul. Oh, dia mau mati. Ini kincing, dia keluar lapangan, dia kincing, dia keluar. Apa salah, Tam? Kenapa? Jalan. Weh. Aji. Tanda mata, eh. Wih, wih. Wih, aja tuh. Aja tuh. Maju, guys. Aduh. Bagaimana sih kencang dinamo nih? Kasih, kasih. Mesin. Angka. Koco. Eh. Lauta suka bangga-bangga sia, sia biking lauta sa. Ih. 46, kontrol. Ada tikungan tuh. Gawang ada. Eh, eh. Aji. Lauta, lauta, lauta. Habis, habis. Lauta pung pemain sapa paling bagus ini? Iya, dari tadi bagus tuh. Iya, maju sudah. Siapa yang bagus? Lari! Ayo, kita luar nunggu. Bisa lah, ye. Ba! Inya maju, inya. Inya, inya, inya maju, inya. Inya maju. Inya maju, inya, ya. Iya, dia, iya, dia. Dorong inya. Ya Tuhan, eh. Nomor 6. Terakhir, terakhir. 25 lai. Banyak. Weh, Am, su lari, Am. 50 sini kan, Am. Am, su lari, Pak. Percok baganti, Percok. Inya tako kotor. Iya, harus kayak begini, 01 bagus, bagus ini. Bagus, paling bagus ini, kalau bilang kita pemain. Inya maju, inya. Ada video. Inya, ini. Eh, ini sih maju barang. Ini enak ya. Mute. Ya, sudah mau. Kocok, kocok, asik. Apa nih, maju? Boleh. Weh, lapas sepatu tuh, manajer. Au, tunda mo. Ya, pulang, ore. Masih ada lagi. Dong biar dong bajalang, pa. Jatuh. Bawah, pa. Jatuh. Jatuh.